Yeah, so mi cook some pumpkin rice, no rice and peas today. And so di pumpkin dem cook. Real Jamaican pumpkin. This is not. How yuh know seh a nuh? Yeah, this a real Jamaican. How yuh know dat? Oh, yeah, yuh can see seh a real Jamaican pumpkin this. And then now it cook, so mi kinda crush it out likkle bit and mi a mek it cook, and then mi a go just put some butter, salt and something. Okay. And then mi a go wash di rice and put in. So mi a put di salt in deh now with some butter. Mi just a put di butter weh mi have. Weh mi have again? Cracker. Cracker weh wi have. Remember cracker weh wi have, but Wi have butter though. A butter. And put some salt. So I mek pumpkin rice with real pumpkin. No fake nothing. Yeah.